Siapa yang digawe? Iya, dari kemarin begini juga. Gaji mau pengen mahal kok mah. Jam segini udah pulang, baru gue 3:30. Pengen pulang baik. Ini gue kurang rapi lagi gue ini. Aduh. Gimana ya ini belum diplester ini? Kita kemarin udah begini nih. Tadi ngerjain apa yang tadi ya tuh? Tuh, mana ini? Dari sini kan harusnya ada meja dapur di sini dicor ini. Ini malah diplester lagi. Aduh, wah. Gimana sih? Ini kayak apa di sini harusnya dicor ini, dibobok ini nih. Ini jangan diplester nih. Di sini kesini kesini dapur ini. Gimana? Nah itu juga. Aduh, wah. Tadi sini. Ada lagi ngawasin ini, dan rumah ini. Itu rumah, ibu ada nggak? Ada. Ada. Iya, ibu ngomong kemarin mana? Yang jalan-jalan nggak ikut. Iya, atau pengen banget jalan-jalan. Iya, terus? Atau duitnya dipakai babajiun mancing? Oh iya, emang habis 5 juta babajiun mancing. Nah, coba itu. Lah mancing mah 5 juta, aku pengen jalan-jalan harus dibayarin. Gimana sih ya? Itu ya. Nanti besok saya mau jalan lagi, mau ikut tak? Ya ikut, pasti pengennya mah. Ya. Ibu kan tergantung sama bajiun. Lah kan dia duit yang nyari. Saya mau jarak Cirebon, Cikaduen, sama Cicayur, ya. Iya, itu enak banget ya, apa 3 tempat? Iya, 3 tempat. Udah ntar buat tanya Bapak Jiun dah. Iya, iya. Kalau mau anu ya. Iya, iya. Pokoknya gitu ya. Iya. Pokoknya ikut aja, biar seru ya. Gua mau pengen ikut mah. Iya. Ntar kalau punya kata dia dah. Iya. Iya, iya, iya. Dia yang ngeduitin. Udah, gua Iya. Assalamualaikum. Bu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Main, Bu? Iya. Duduk dah tuh. Bu. Iya. Sama kemarin juga ini mau nanya kondangan. Kondangan ke mana? Itu ke Demangan. Itu ya, jauh ya? Iya. Kapan Jauh. kita ini? Lah, hari Sabtu kan ajaknya? Hari Sabtu? Iya, bukan sekarang. Kira sama sekarang kali. Sabtu. Harus kemarin kan mau nanya itu. Kali kalau sekarang masa belum ngapa-ngapain di rumah, belum rapi. Biasa, paling kita mah sore kalau ngajak kondangan sama Iya, nanya deh dulu. Besok Sabtu. Besok ya? Heeh. Ya, saya panggilin ya. Iya, Kiroin. kita kiroin. Kita WA ntar. Iya. Takut lupa, saya tahu sendiri orangnya apa nih. Iya, emang udah tua. Iya. Ngomong-ngomong, kemarin mengapa itu orang lu jalan-jalan? Au kan, sama kesel si Bapak Ji. Kenapa baik sih? Ah, masa pengen jalan-jalan? Kagak jadi. Iya, saya udah seneng, kirain mau ikut, seru banget. Kagak Aku punya duit malah pakai mancing. Oh. Pakai ketur, pakai mancing. Iya. Lomba, dapat kalah. Nah, Bukan kesel menang. banget juga, Bu. Bukan menang. Kagak kalah. Ya Allah. Atau saya suruh bayar dulu tuh udah ada duit mah. Iya. Malah pakai mancing. Nah, itu kadang-kadang emang. Gimana itu ntar kondangan kita? Ya udah nanti aja Sabtu asar, biasa kita mau kondangan sore. Tuh. Jangan lupa ya saya. Ya, ntar saya WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main, Bu? Iya, ini tumben ini lagi pada kumpul. Iya, itu Lagi lagi pada diskusi apa ini ngomongnya? Ada kondangan, Pademangan rumah Bu Jaon. Kondangan udah mulai nih musim lagi. Aduh, udah rame banget, udah banget. puyeng. Udah orang uman gini. Emang kalau udah mulai Bu, saya mau nanya itu ngomong-ngomong kemarin ngapa orang itu jalan-jalan seru banget, Bu. Mantap banget dah pokoknya. Jalan-jalan dulu, basah. Lah, emang saya mah habis jalan-jalan lah, saya nggak beli pete juga sampai 3 ikat, kata saya, ayo ibu. Atau beli pete 3 ikat kalau dibagi? Lah ibu ada nongol-nongol ke rumah. Lah saya mah sampai Kan lagi pengen datang. sibuk. Rumah juga, orang lagi mimin. Emang kenapa? Orang kalau begitu mau ngomong sama saya, Bu. Mau ke Bapak Jiun ngomongnya jangan sama saya. Nah, orang-orang pada minum, pada naik perahu, naik motor, but, Bu. Iya, udah bagian orang-orang mah. Sama saya punya mertua gede. Pokoknya ibu mah kalau katanya nyesel banget dah. Ntar kalau acara lagi saya mau ziarah nih. Ntar ibu ikut ya. Bu, kondangan terus anu ya? Iya. Panggilin. Iya. Kalau orang lagi ngomong bener-bener, Sana ah, ngomong jalan-jalan baik. Males saya, kamu balik Bu. Dah. Ya udah, ya. Tuh, kalau orang susah begitu tuh diajak ngomong jalan-jalan juga punya duit kali ya, Bu. Kemarin orang dulu ya. Bukannya orang punya duit, duitnya dipakai mancing sama Bapak Jiun. Terus mancingnya menang? Udah tahu. Coba tuh nanya ke saya mau lo tahu. Teh, gua balik kan? Buru-buru amat tuh. Iya, abisnya kesel gua. Yang diomongin jalan-jalan mulu. Iya. Tentang gua kagak jalan-jalan. Udah ya? Iya, tapi besok kejar ya. Insya Allah. Ya. Nenek apa sih yang diomongin gua mah nih? Ibu itu ngomong-ngomong kenapa bininya Bapak Jibu? Ya emang dia mah lagi kesel, ke saya mah tadi ngajak kondangan, cuman memang lagi kesel, atau ibu sih mas masalah jalan-jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Pak. Ya, itu paling ngomong apa sih Bu? Ngomong apa? Itu sama bininya Bapak Jiun. Iya kenapa? Jadi sampai marah-marah di sana sama Bapak. Lah, orang tahu lah dia mah ngajak kondangan ke saya. Kan saya hari Sabtu kondangannya habis asar. Kalau ngomong jalan-jalan jalan. Nih, bini itu juragan. Kan Ibu kalau ngomong jangan, kamu udah tahu Ibu lagi begitu tuh. Sensi dia mah. Kan Saya lagi sensi. cerita Pak, lagi cerita jalan-jalan resep kan? Iya, tapi kan dia orang lagi sensi. Jadi dia marah-marah saya diomelin di sana no. Dia memang sensi mulu sih. Kapan cerianya atuh itu? Ya iya makanya jangan diceritain di sini. Tahu orang yang lagi marah-marah baik dia mah. Udah lah, saya mau balik ah. Nyam lah, kalau udah Pak RT datang mah ya Bu. Udah Bu, saya balik Bu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Udah Bu, masuk. Iya. Yang kecil molek, yang kecil molek.